menjojuah membantah Krina. Tulung raslina ibas Tuhan Yesus Kristus selaku selain Tuhan dikatakan kami menjojuah ras selamat hari Minggu membantah Krina. Mau membantah ibas tanggal 6 sebenarnya kebatin di Kuta MK tanggal 6 bulan Siwah 2020 dua kali masuk. Pertama MK jam 7.30 se-walu 30 sektor Sada se-sektor Walu. Si kedua kan MK jam 10 se-jam 10 Sada sektor Siwah se-sektor 10.4. Mari patuhi kita protokol kesehatan ibas kita batin maka rumah nari tidak lupa kita maba maskerta kebatin kerjarani ibahan ibas tanggal 10 bulan Siwah 2020 cara atas kelainan pengakuan tas skala banci inunasi sampai cicil sampai 2 bulan. Bagai mau membantah Krina, Tuhan tetap si nampati kita ibas KIP. Turang raslina karena kau purba dengan katakan kutul mandibata si jadi usikan orang dulu membantah. Dia dibata tehela harga ngadi ngukulkan dengan berbahan simbudi nandangi dunia. Panah kita setuju ras pasna dengan nyatukan dunia ibas menyulin sih maka sikap kalau jadi inganta ras balani keduluan dia ibata jadi yakta undangan jagai mengukurkan ras maba inulin nandangi dunia arah batin tenda ada ibata bersihkan kita karena orang geluh telah kita jidahkan budaya geluh semuhudi suku ibas secara hukum pengerana ras perbahanan simbadi ras pihak dibata. Mari syaloi katenda rendai kita ibas kita meneta nomor 220 sada ayat sada ras ayat telu. Kekalangan Tuhan
Bangkat kita ibas ibadah, taibas minggu ena, minggu budaya. Mari nage si pesikap ukur ta bangkat kita ibas tebak tinta. Ibas gelar di bata Bapa, si jadi ulu orang geluh. Ibas gelar Yesus Kristus, si jadi usihan geluh manusia. Ras ibas gelar kesah si badia, si mereken kepentaran guna bangun kegeluhan si mulia. Perkuah ate ras dame ibas di bata Bapa, anakna Yesus Kristus. Ras ibas kerembakan kesasi badia, raskam krina gelap. Amin. Kerina sila mekuli enda, rek ibas manusia nari, janak ema erbahanca ia keliam. Erpalaskan kata di bata enda, mari si puji ia, aluradu ras kita rende, kitab nendenta nomor 40 sada, ayat sada, 2 ras telu.
si jadi usihin orang geluh tadi. Kekelangan Tuhan dibatangka nuduhkan orang uga orang geluh si mehuli man manusia. Si tridah arah rencana ras perbahanan. Tuhan enggo nepa doni enda alung huli. Sekal ulina. I pesikapna doni sirontang jadi mehuli. Ia turkena pe perdalanan wari. Suari ras berengi. I tepana sinuan rubia ras pe manusia. I bahan dibata donena metunggung kel jadi ingan tanggelu alu muhuli. Lebih asasie. I tepa dibata kita tudu ras tempasna. Dengan idilona pe kita jadi temana bekena doni ena. Lai pelepas dibata manusia geluk sisada. I jujur kenaman manusia teman geluh dengan kade-kade. Gelalit ingan tanahkan kelangate. Nuri-nuri ras megi-megi. Gelalit ingan manusia nampati raspe si nampati. Andiko kel ulina perukureng di batu. Maka pujilah Tuhan. Pujilah ia kiteken perbahan nasin uli. Pujilah Tuhan. Arkiteken enggo ituduh kena orang geluh si uli. Tetapkanlah iba syukurlu. Maka kidekah kam geluh. Lah kam lupa. Perbahanan di bata man. Turikanlah dengan ajarkanlah man anak-anak ras man kempu-kempunu gelah turah ibas ia biak geluh si mahuli. Ikatakan kami bujur man bandu Tuhan, nang dami perukuran ras perbahanan lu. Si erbahan geluh kami mahuli, sebab eme jadi usihan orang geluh man kami. Si puji Tuhan ta, alura-luras kita rende, kitab Dendenta nomor 126 ayat 1, 2, ras 4. Pujilah
turang ras senina. Enggo ituduhkan di bata orang geluk si mehuli manban. Alu nepa kita mehuli dengan mahal. Adi sisik-siki pusu ukur. Enggo ngendia perukuran di bata sing kuasai perukuran ta paksa tenang si benak. Turang rasnina adi di batanta la rengadi-ngadi ngukurkan si mehuli nangdangi kegeluhenta kugangen dia ketutusenta jaga dirinta gelah kita tetap ngukurkan si mehuli man temanta manusia paksa tenang si benak. Mari lagi tole siakukan salah lepakta mandibata. Ibas dendenta nomor 377 ayat 1 ras ayat 2. Dosa
la pedas ia merawat. Ia dem alu kelengate si tetap. Labo kita yukumna suwe ras dosanta. Labo iar balas man banta suwe ras kesalahan. Emaka selaku persuruhan di bata, aku nehken katana man bandu krina kamu, singaku ken dosa ras kesalahan. Dingen jera ibas dosa ras kelepaken. Nina bali ras ganjangna langit ibabo domi eda. Bagai kelma belinna kelang Athena man kalak si kemalangan man bana. Bagi dauhna kepultakan arah kesundutan. Bagaimana ipadauhna dosa-dosanta ibas kita nari. Bagi kelam ate bapa man anak-anakna. Bagai kelma kelam ate. Bagai kelma pengkelengi di bapa. Kalak si kemalangan man ban. Mari si puji Tuhan arkiteken dosanta enggo ia lemina. Aluragu ras kita rendek. Kitab Dendenta nomor 21 ayat 1 ras ayat 2. Yesus Kristus, ibas dosanta inggo ialumina, mari dage raturas kita, ngoge kata di mata, si jadi ogen ta ibas minggu enda, ibas minggu budaya si pemenai, sini buat ibas padan si dekah. Kitab Kuan-Kuanan Bindu 22 menakan ayat 22 se-ayat 20 siwa. Kuan-Kuanan 22 ayat 22 se-20 siwa. Kitab Amsal pasal 22 ayat 22 sampai 29. Bagaimana kata dibatasi jadi bahan
ogen. Karena 30 petuah kalak penta. 30 petuah kalak penta. Ola rugikan kalak musil. Arkiteken ka ngasuh mengkuasai ia. Dengan iba sidang pengadilan, ola rugikan kalak sila harga. Tuhan takap simbela perkaran, jangan ngancam kesah. Kalak si ngancam ia. Eda si pemenang. Si peduakan. Ola pertemani kalak si pedas naik darahna. Iusikndu denggo ia. Jenari lanai kam ngasuh meneken kebiasaan si bagai rupan. Si petelukan. Ola repadan galari utang kalak si deban. Kune lakam ngasuh ngalak galarisa. Kune lakam ngasuh galarisa. Ingan medem dupe i lelang. Si pempatkan. Ola kau cuba-cubakan miser balang singgoi tetapkan ninindu. Si pelimakan. Pernah kini dahulu kalak pantas dahi kendahina. Ibas istana raja-raja kap ia isuruh rahim. Labo ibas rumah kalak biasa. Seijena berkata dibatasi jadi bahan ogental. Ketuahan kalak si megikan kata dibata. Ketuahan kalak si megikan kata dibata. Dengan si mage kencai bas gelupna si tok wari. Haleluya. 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 Mari raduras kita bertoto kita. Tuhan di bata Bapa kami sini surga, ikatakan kami bujur membantu Tuhan di bas pasu-pasundu. Si tetap baru tetap wari bas kami dalani kegelun kami ibabo pertibien. Bapa sini surga, ibas wari dan ibas paksaida, raduras kami krina. Rende muji gelarku si badia. Pulung ibas gelar kini teken. Ibas kami ngikuti ibadah kami bas paksai. Bapa sini surga tedah kelate kami karena katamu. Tedah kelate kami guna banci pulung bebas gereja. Tapi bas paksai dan Tuhan ketedahan kami. Tambari Bapa. Tambarindu ketedahan hati kami. Alu katanu si kentisik nari si sekman kami. Bapa sini surga tekel kami. Katanu mencatahan sekerasa lalap dengan sekerasa lalap. Dengan ngasum pekeke burkalak singgit nipatisa. Suari ras beri. Tek kami. Iba serbagai-bagai preben ras pergumulan kami bas paksen. Tek kami arah katanu bas waris nahen. Mereka jawaban man kami. Ibas pergumulan kini tegen kami. Gelah halu bagai Bapa. Surah-surah ngorah katamu. Jadi gegek simbaru ibas gelu kami. Sampati kemahandu peo Tuhan. Gelah ngasuh ia nurikan katamu. Sentudu ras praten. Ibas gelar Yesus Kristus. Reh kami ertoto manban. Amin. Senina ras turang ibas kekelengan Tuhan ta Yesus Kristus. Kata dibata si jadi bahan khotbah ta. Ibuat ibas padan si baru. Berita si meriah sini suratkan Lukas. Ibuat ibas kitab Lukas 10:2. Menakan ayat 10 se ayat 21. Lukas 10:2 ayat 10 se 21 bagenda kata di mata si jadi bahan berbahta. Perumpamaan
karena kalak bayak si lenge. Sekalak ibas jelema sintrem ngerana nina. O guru, katakanlah man seninangku, maka bagi kami karena erta-erta si tadingken bapa kami. Ngaloi Yesus manbana, o senina, isekin ngangkat aku guna ngerunggui kam duana. Labo dahin kumbagikan erta-erta. Tole nina Yesus manbana kri. Jaga dengan metengatlah, maka olah ka merangap nangdangi kaipe. Jaga dengan metengatlah, maka olah ka merangap nangdangi kaipe. Sebab kegeluhan manusia si tuhu-tuhu, labo erpalaskan erta-erta silit. Labor palaskan erta-erta silit ibas ia. Aminna ugagia ia bayaknya. Maka iturikan Yesus manjelma sinterem perumpamaan litma sekalak bayak melala kal ulik cuma. Maka rukur ia nina. Lana siak lumbung ingat ulih cumangku krina. Kugangi dia kulakokan. Nina kaiba syukurna bagainda kubahan. Kuruntuhkan lumbung kuena jenari kupajakkan si tergalangan. Ije mo pagi kutamakan ulih cumangku raskrina erta-erta. Kan sebagai ningku iba syukurku, lematenu o teningku. Sebab melala engkau ergun-gun erta-ertanu, cukup guna 3 tahun. Pesenangkanlah man banu, mandingan minemlah. Tapi nina dibata man banu. O bodoh, ibas berengi enda kam harus mate. Man ise ngekrina erta-erta si enggo ipepulung duwe. Tole nina Yesus, bagaina menjadi nanang dangi kalak si pepulung kini bayakan naman dirina jine. Tapi lah bayak i adep-adepen ibata. Tapi lah bayar i adep-adepen ibata. Seijena kata dibata si jadi bahan berbahta menjual-jual. Selamat hari Minggu, salam sehat. Selamat ulang tahun mamre. Adiras mamre kampulung pesbak sedir bas rumah dur bas jabul sekalak-sekalak. Salami mamre tak kata kembana selamat ulang tahun. Ulang tahun si ke-25 kan. Memang remaja dengai, memang bicara si muda-muda nak pranandai, si muda-muda jakar-jakar dengai. Tapi labo yang ngatakan caw umur 25, bagai biak mamre lang. Biak mamre, ibas kegeluhan nak kata waripe. Mamre erpemere, mamre eriake. Mamre erpemere, mamre eriake. Kekelangan Tuhan, ibas minggu budaya ibabai kita karena temanta yang mekap bayak iadep-adepen dibat. Lid segalak dilaki jumpai na Yesus. Jenari mindo iaman Yesus lako mutuskan perkara. Alu kata sedeban ugagal pedang dolanai buya tunduk-tunduk ugang ina kuban mutuskan perkaraanku. Ugangin na kuban carana, ugangin na ban teknik na glaban cimis kamir bagi raseninangku. Ego suari berngitang datang keli. Jenari linda das kesempatan maka jumpa ras Yesus. Maka jumpa ya ras Yesus, iba surah-surana mutuskan perkarana Jadi mau percakapan
Reh ni nama Yesus. Oh guru, singat kedumin sitik kalman seninang. Katakan sitik man seninang. Gelah bagina min arta-arta, gelah erbagi min kami, karena arta-arta si itadingkan Bapa kami. Suruh sitik ia. Labo penungkunan na basura-suranan dungi persoalan na emka. Nungku niaman Tuhan, guru, kanya indah si mokuli si banci kubahan. Ibas kami kan kesignari erbagi raseninangku. Lae penungkunan na, tapi penungkunan na suruh sitik seninangku. Suruh sinang kuaham bagi artaku. Arta-artas tadi ke Bapa kami. Kekelengan ni Tuhan lalah kita pemon-maun bagi sekalak hilaki yang dah. Ibas kita sura-sura, ibas kita mindo nang dangi Tuhan. Ibas gelarna kita arbudaya. Ibas gelarna kita arbudaya. Lala pertoton tapi nintu surman Tuhan, suruh sida, suruh sienda, lakukan sienda, bagaimana bagi surah-surah kue menjadi, totot. Di bagai sedekah hendak carantar rukun, carantar totoman Tuhan, nina di bata, kalau lengai kita. Di bagai carantar kalau lengai ke kita. Seharusnya penungkunan Tuhan guru kaida si harus kulakukan. Si harus kulakukan, lalu kasih harus ilakukan. Mamre kegelengan Tuhan selenda pun kamu. Lah jadi penungkunan kaida si harus ilakukan deharaku. Kasih bahan deharaku, kasih bahan anak-anakku, kasih bahan pengurus mamrengku, kasih bahan pengurus mamrengku, lae penungkunan na maka kai dage banci kulakoken gelah banci ibasman pandemi COVID-19 ena mamre GBKP mamre jalan nias tetap eksis ibas dahikan dahin pelayanan. Kekelengan Tuhan ibas perjumpaan teridah karakter sekala dilaki dai. Maka kepeikan surah-surana nungkun man Yesus, surah-surana nungkun man Yesus, palasna sada menca, maka kerangap. Labu kepeikan soal erbagi menca, tapi soal kerangapan. Merangap ia, nangdangi erta, nangdangi kebayakan. Maka nina Tuhan, iban nama anding-andingan, karena talak bayak si bodoh. Kekelengan Tuhan, arah kateda, isingatkan man banta, di batan tabayak. Di batang tabayak si mada kuasa, si mada krina isi dunia ini. Maka aku kampina kita krina anak-anak na peibrekan di bata kebayakan. Suwe ras kengasuh bentar. Ibrekan di bata kebayakan bantu mencabut-cabunu. Suwe ras kengasuh bentar. Maka kalau Kristen kalau bayak. Kalau Kristen kalah bayar sebab kaya dibatasi sembahan apa yang dibatasi bayar. Maka dibatan talabu ernembak ate nangdangi kalah bayar. Lam dibatan tala ernembak ate nangdangi kalah bayar. Si nembak atena maka kalah si merangap nangdangi kebayakan. Kalak si merangap nangdangi kaipe, si nembah ate Tuhan, langa dibayar lang, kalau dibata nembah kam jadi bayar, jana surah-surah dibata jadi kalak bayar min kita pilih, surah-surah dibata, lah tina nembah kebayar, si nembah atena bakal merangap nangdangi kebayar.
maka magkatap sidah, ibas kalak merangap ng dangi kebayakan, malalahal sila kuken. Arbintua suari ras merengi, makaikan berbagai-bagai cara gunandatkan, kai sini surakenna, si muhuli tak sila si muhuli, ilang kena geladak ca. Dayakan diri, dayakan prinsip gelun, dayakan harga dirina, dayakan kini terkena pe. Gunandatkan kebayakan. Ar perkara lasi perkuanan, ar seminar turang lanasi perkuanan, sirang perkadai-kadai, rasi deban si debanna, si bekatap si ida, ar dandangkan merangap nang dangi kebayakan. Makanina Yesus menjelma sintren, matengetlah kau, matengetlah kau. Adinina kuan-kuan arah tiga binangak, pertenget kadik nina, perbulu buah manteman, ngope mate wiliyai ibunuh, itebak dengan kang sekenari, tak kiam karinan, ngo mate ye. Ngo mate babindai iburuna, ilembingna, seklender buru, ilembingna, mate babindai. Pagi lagi, pagi angkat aten. Ngo mate wilida, pepagina nina, itebak na dengan kang sekenari, kai, tak kiam kari, metenget. Metengetlah kam sebab endang sir bahan cakam sirang ras Tuhan. Lah terjang sirang ras Tuhan, ras manusia sirang kita, kadungena kita siakap si payong. Bagi sekala sinungkun man Yesus, iya yakap na si payong. Saninananay, gue yakap na salah. Maka metengetlah kam kerasye. Adi adat kalak karo dahdu. Besminggu budaya ida. Kalak karo situ na lakal tak merangap. Lakal merangap kalak karo. Mari sidah, kai sila ko kena. Banna kerja tahun, tenah kena krina, kade-kade ban kai, ulih peranin, mahuli sekelena, ras-ras kita mansani. Lang ramap. Liddah hindahin siladung, iripe-iripekan, isampati, raduras, asa geluh kengasupan, gelaban si bunda hine. Tadi si megelap nadah dulika puan-puan na pagi lebeng ngepe, ibu buat guna perpan kalimu. Gosuan na pagi, benih pagi, reh kalimu na lali berasna, empe buat na muli guna perpan kalimu. Lah merah. Zaman dah keluari, nggo tempat-tempat babai kita kubas kegemerang. Padahal kalak karo budaya kalak karo lah pernah ngajari kita geluh ibas kini rangap. Ukat kalak karo lidje surat ukat nina indi entah. Nai dah nukal karo kita dah main nai pakai ukat, iukat nakane, lidje surat na endi enta, sipan menakane endi enta megeluh kita. Gelah katawari tu pumanai kita katawari sita tak ukane endi enta geluh kita. Endi, maka enta, labo enta, maka endi lang, endi, dung endi enta. Oke lah bagai, entah. Mungkin sang sebas iya, elana terpedaran. Falsafah kegelun kalak kali bas makekin kegelun harus kebayakan. Ara endi entah, endi, eda si banci kuban, endi, eda si kengasupan ku endi. Dikunai mulih pagi, entah dibata si masuk-masuk. Lakilah sidah kapape. Uga kasih suratkan pustak ibas kitab kuan-kuan nina bagai likala si melumbar mere tapi tambah-tambah kebayakan melumbar yang mere tapi tambah-tambah kebayakan. Mari sinin siai kai silakokan falsafah kalak karo bas makaikan kebayakan kai silakokan Yesus ilakokan endi
Ibre kena anakna si tonggal membantah, ipepalemna kalak sakit, ibre kena pengabul, ibre kena gegeh membantah, ibre kena keselamatan, ibre kena kesahna pe, ibre kena dirina pe, andi nina membantah, gelah kita ngeluh ras ia, ngajari kita lah merangap. Ngajari kita makaikan kebaya kental. Makan ini Yesus lik sekala kalapaya melalar tartana ngudung lumbung-lumbungna jenari lumpur ya kage nasi kulakaukan gelaban cidung lengah banci siap ulih pangeran wenda. Maka rontaskanlah kina lumbung-lumbungku utama puas jenari na tendingku malam berarti tendingku. Suakai melalar tartang, ngurgun bertartang. Kai mina Tuhan bernyenda mate kau menisir padudai. Labu malemei. Si katakan Yesus nang dani sinungkun membana. Ulah kalka merangap nang dani kebayakan. Ulah ka merangap nang dani kaipe. Sebab ibas keranapne kedungenna kematian yang ngencakari ulihna. Merangap kam nang dani kaipe kedungenna kematian ulihna. Makanina Yesus Senin pas pustaka si dia bagi sekali pengalaman Petrus kubas kota Jope jumpa ya nasana kota Jope jumpa ya J dan berita sekala diberusi gelar Tabita si Dorcas tah dua turin-turin nae mate si Dorcas nandung prina anak kuta sok kai mo kuli perbahanan bas kini ulin perbahanan dai megogo belatena kuta rama Petrus ku kota Jope jumpa ya raskalak si paksana terhati cek kai si jadi baswan siye ibas kuasa ibadah kalak si makaikan kebayakan naguna jelma sintrem bagi tabita singgo mate ipekei di bata ibas si matenari ngeluh mulihi si Dorcas ngeluh mulihi tabita terdanangkan kai ngasuk ia makaikan kebayakanna guna kemuliaan Tuhan. Adi sedekah geluh pe kita melala kebayakanta lasi makaikan guna jalma sentrem hanya terjang guna pepulung dirinta saja mendirinta si pegun-gun mendirinta saja mate kita tapi kalak si melumbar mereka ibas kasih mereka di mana tatap kalah tetap ngeluh kini terkena bagi si Dorcas tetap ngeluh kini terkena sebagai kebayakan nego mereka di bata menbangku ras menbangku ibas kematian naik kayu persila telah banyak kita terima ibas kini terkena nang lagi Tuhan olah kalau sempat kebayakan jadi di batandu olah sempat kebayakan jadi baal simbaru gana-gananu sinarikan di bata jadi gana-gana bantu olah kalau sempat si jadi kainina di bata kam kalah si bodoh boleh maka kekalaman Tuhan mari adinina padang simbaru legenda mari lagi si pesikap erta-ertangka isurga arta-arta isi surga silabo banci beneng silabo banci tangko kalak silabo banci rontas ipan nget-nget lah banci pesikaplah arta-arta du surga arta donyena masak pine apa itu pagi kita bayak ngagahmu terjeng petieng karing caban Woi peti-peti si Gundoriela, peti-peti menjile, linje gambar lakon persadan si Badia, ego mantap le, terjem bagai, lang pakai dubis lu, entah Gundari sangat mau dengan dumai tan gue cin krina, sa kam kerimati gua tinggi lumbang kalak matsa, lumbang kalak mansa matsa, kai si baba kita berdua.
Kasih bawa kita ibas kini tekan. Lako jumpa pagi ras ibata. Kekelengan Tuhan terakhir ibas sembah kami eda. Isinginkan kami. Ula pertotonta terjamido pasu-pasu Tuhan. Tapi artotolah kau. Pido kepentaran ibas Tuhan hari. Gelah pasu-pasu sialo kedua ipe. Banci jadi pasu-pasu mankala si deba. Di bata si masuk-masuk kita, salam sehat membantah krina, minggu sireh. Ikut kerasa turun protokoler kesehatan ta, si buka mau pagi, kebaktini gereja ta, mari si ikuti aturan ta. Di bata si masuk-masuk kita krina, ras kita kotor toto kita. Bapa sini surga bujur Tuhan ibas katando, pengarapan kami alu katando sialukan kami bancir bahanca reh ngasupna kami lako makaikan kini bayakan kami ibabo dunienda gelah bayak kami krinana i ada pendu sampati kami ya Tuhan sebab reh kami ibas gelar anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengan di Tuhan, mari raduras kita ngakukan kini tekenta, radukan krina kala Kristen ibas krina paksa ras ingan Indonesia, ninta dage ras-ras, aku tekman di bata, Bapa silar sibar kuasana, sinepa langit ras doni. Aku tekman Yesus Kristus anakna si tonggal Tuhan ta, si jadi rakesa si badia, tubuh hidur si muda-muda nari, si sokliam tergelar si Maria, si ngenanami kinisran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakukan ku kayu persilang, mate, jenari kuburkan, nusur kudoni kematian, peteluarikan bokeke basi mate nari, nanti kusur, perkundullah aku di bapa-bapa, silar sibar puasan, jenari rahmi ya pagi, ngeranakan singgeluk rasing mati. Aku tekman kesasi badia, janalisa da gereja si badia, persadaan kalak si badia, pengalami dosa, kini keken pula, kegeluhan si rasa lala. Amin. Senina rasturang ibas kekelengan Tuhan ta Yesus Kristus, ibas krianu kurta ibas ngelokan kini bayakan si ureke di bata rakatana, mari raduras kita sikaplah pemedeskan persembahan ta. Di batang go nuduhkan orang geluh si muhuli, sirban keglondoni jadi muhuli. Guna nginget dengan ngergakan kini lin di bata nina di bata ibas kitab Roma 12 ayat sada, endaskanlah kulanu mandi bata saja, selaku persembahan singgeluh, rikutkan singena Athena, sebab bagaimana harus nakam ersembah mandi bata, suwe ras biakdu selaku makhluk siruku. Tubung kita nakan persembahan tamari si puji Tuhan, kitab dendenta nomor 343.
mari lebih diberikan kesempatan bantar topi basukuta skala-skala khusus mari sitotoken keluarga kekelengan ta Nande Anton Brutarigan anggota sektor Siwah Ijaiba Spiga Wari Silewat Iba Suwari Jumat nggo ngadak kudiwata Janah wari eda sibana acara diturgi bagi keras acara penguburanna mari sitotoken keluarga anak-anak sini tadingkan gelah megegeh iba situasi si bagenda rupana bagi sitotoken pemerintahan ta doa syafaat mari si benakan. Bapa kami si surga sekin kami nama kalit gagahiwas kami lakom mereman bandu sok tangkas kal tuhui gejakan kami krina silini bas kami rehna kami bas kamnari Bapa sini surga ibas tanda krian ukur kami indeskan kami sana bagiin lako jadi persembahan kami alokan Tuhan persembahan kami dah bagi bosim rim simuhulini singinekap kami gelaban si paket gereja dupe guna pebelangkan berita nusimbia. Janari Bapa sini surga ibas paksa dape. Artoto kami krina nangdangi perweben kegelun kami sekalak-sekalak ibas paksa Tuhan layasidu ukur kami. Berekendu kesasi badia sing kuasai kami. Gelah krina ibas perweben persoalan si paksani hadapi kami. Subuk ibas masalah kesehatan. Subuk ibas masalah ekonomi. Persekolahan anak-anak, pendahin anak-anak, perkuliahan anak-anak. Ras persoalan-persoalan di tengah-tengah jamu bagi pentah bebasan penggeluh keluarga. Enak kinandaskan kami, oh Tuhan. Pada hudu kami bas perukuran kalak simrangap. Gelah ula simbabai kami kubas kematian. Bahan Tuhan erlaya syukur kami. Gelah lu bagi ibas kami ngeluhkan kegeluhan. Si berekendu lakonakan kekelengan nang dangi kalak si deban te kami ialokan kami maupahna ialokan kami maupah simbelin sirahna ibas kamnari maka Tuhan lah kami erleja-leja ibas makaikan kebayakan silip ibas kami lako jadi persembahan kami lako jadi dalam kami nafkan kekelengan nampati teman-teman kami arah kebayakan, arah daging pula kami, arah perukuran kami, arah kaisiban sinapun kami. Terpuji gelarmu, oh Tuhan. Radu rasmi kami ngonotokan keluarga, Nande Anton Brutarigan anggota sektor Siwa. Tuhan kami si masu-masusa, gelah tetap ia megegeh ibas situasi si begenda rupana pe. Nangdangi anak-anak pe, Tuhan dagesi masu-masusa, krina itarukan kukuta kami siantareda, lid ibas majua-jua. Bagaimana Tuhan karena pelaksanaan kebaktian minggu kami minggu sirah simulai benakan kami alu jumpai tengah-tengah gereja Tuhan dage si masu-masusa gelaibas perjumpaan kami minggu sirah pe Tuhan ngasuh kami krina mat bagin ngikuti protokoler kesehatan gelaulah kasempat gereja kami jadi ingan kelas terbaru ardandankan lah kami ngikuti aturan-aturan protokoler kesehatan nang dangi runggun bagepe tim sini bentuk guna ngelakokan jadi tim gugus covid di tengah-tengah runggun kami dape Tuhan si masu-masusa gelaban cia terkena krina alu bukuli Bapa sini surga bagepe kena kegelun kami rastahin kami waris dahe dape daskan kami kubastanmu saja ibas gar Yesus Kristus reh kami toto manban amin. Senina resturangi bas ketelengan Tuhan Yesus Kristus, mari asaban Cina raduras kita krina tedis. Asaban Cina raduras kita krina tedis. Lakonakan perpadanan taman di bawah. Turang rasnina,
Ngoi tepadi bata kegelun doni enda alu mehuli. Ipekenana kita ibas orat ngelu. Si erkawitan sada rasi dewan. Oh Tuhan, erpadan aku nggeluh ibas perukuran Kristus. Sinjaga kini ulin nggeluh si enggo iatur kendung. Di bata engkuhi kita alu kepentar, guna nuduhkan orang ngeluh bagi ia. Ngitna kita ngeluh bagi biak di bata, si ngukurkan si mukuli, mandoni eda. Oh Tuhan, erpadan aku nggeluh menjaga di menjadi usihan. Nuduhkan orang geluh si mahuli. Kuplimbarui diriku, gelara pentarna aku encibalkan kekelengan nang dangi temanku, ras tingepandu si beban. Mari dagesi pertubuhi perpadanan taman di bata, aluratu ras kita rende, kitab dendenta nomor 300 siwa. Kitab dendenta nomor 300 siwa. Selamin pratendu ibas donienda bagi ni surga, berikan man kami akan cukup ibas waris senda enda, alami salah kami, bagi ni alami kami salah kalah empat kami. Olamin kami ibabakan kubas percobaan, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab kamkap si mada kini rajaan, ras kuasa, ras kemuliaan, si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah halu damai ras mencuah-cuah, kegelengan ni di bata, berkatlah kamu dalani geluhlu si maharga iadep-adepan di bata. Alu tetap nafkan kekelengan dengan kehamatan nang dangi krina tinepan. Emaka jadi gegahlu alokelah pasu-pasu
idur di batanari. Ipasu-pasu janak ikawali di batakam, siang ayo di bata ersinausal ibabon, janak melia satena ngenahan kam, itatap di bata kukam, janak malam atendu ibahana. Amin.